Beta sing·o maimai obosta ong·a na·simang niangbo. Obosta ong·a dongama dongja. Nokkingrangkon man·kringjok nibo chin. Matchokgile bi·chipsrangjok. Io nibo. Nibo ian. Ian ong·a nibo indake pil·e chirik bi·gapjok. Mongmarangni maiba doksrabang gita. Pil·e chigapjok ia, gimikan chigapjok. Aro ia gita chiba, ia gita, ia gita, ia gita. Ian mimang tela ian. Mimang mande siao songgipa ian. Nibo pajongko nigi no kosa gadi dongjok bide. Hello, what's up, everyone? So, sakantikon gitalgipa video-na mo, indakemina da·alde chingni songo bilongen mikka bang·e waengaha, umjete wal gimik mikka wa. Indakemina da·o bol wa·arang biangaha, nok jam biangaha, uarangko da·o na·simangna mesokatna gita am·enga. Indakemina, iaba angni sambao ia gue pangsa bia ian. Gue pangsa bia ia. Bite gnangsa iaba. Bilongen changroachim ia. Bijok aro bang·en bia aro nok jamrang, mitamni nokode man·galanga, chi man·galangana, bichipana mo. Bintao na·simangna mesokatgen, ge·sa ge·sa mesokatgen anga. Iarangde mai, bi·sarangde pringni mikka waiba, mikka waiba donja iarangde. Tiachi koleng anga gasijok nibo. Nibone tiachi koleng angane. Yo, nibo tiachi koleng anga pringni mikka warangon tiachi koleng arang nibo adasa. Oh, adasa mana abisa. Tiachi koleng anga abisa ramram ong·ja. Bi·sa mitingode indake dakamo pringni chatonimna mikka waiba koleng anga mo gimikan. Bi·sa mitingode gimikan dakengen. Ramarangan obosta ong·jajok. Da·o na·simangna mesokatgen maimai namja. Aro iaba chirik bi·gapahane. Nikatni ia, ia. Chirik bi·gapjok. Da·o na·simangna mesokatgen aro. Oh, ia nigi maiba gita, ia dongachol. Ia dongachol gita chinapeng nibo, nibo. Gansok, sukre chinapengaba. Ia nibo, gimikan. Ia maina gari gonko waha. Ia, asli baba. Nibo chinapako. Yao, aro dengan rasa mesokatgen na·simangna. Ia nibo, yo, ia nibo nak. Pil·e chigapjok ia, gimikan chigapjok. Aro ia gita chiba, ia gita, ia gita, ia gita. Mikka bang·e wajok ia gitan chi, ia gimik gapenga, ia gimik, nok gimik gapenga. Sera bera daka. Pringni video-ko niabejok mo. Nibo ian. Ian ong·a nibo indake pil·e chirik bi·gapjok. Mongmarangni maiba doksrabang gita. Ian nibo indake pil·e bi·gapjok aia. Oh. Tigachi borong dala donga nibo. Indake pil·e nuksan ka·jokre. Mikka. Da·osa ian first-gipa ching mikka waenga mo. Niagre mijaorang skangorang wa dongja. Ekdom sal ding·a. 30%, 40% dake ding·telaia, chingni songo ding·telaia. Chingni area-ode mo. Gipin chiba napdin ding·enggen, saiko ma·simo. Nibo bilongen nakli nuksan ka·jok, nuksan. Nibo. Aro da mesokatgen nokrangko man·kringkranga, aro nok bichipa dakgiparangko na·simangna mesokatgen, aro abi jabi dakgipa mesokatgen anga, aro beta singchana iangi nigen da·o, beta singcha ong·katangni nigen maimai ramarango maimai obosta ong·a mo. Na·simangna da·o mesokatgen. Maimai obosta ong·a ramarango. Da·o anga ong·katangna gita da·o alamala maibarangko songni obostako na·simangna mesokatchenggen. Mesokatimina da·o beta singcha ian nigen ramarango maimai obosta ong·a mo. Aro ia, iarang bol dal·a, bol gisi bi·gakaha. Nok sambao. Mai aka skul nokcha. Bol ia bang·preta. Ia nibo bol. Ha? Oh. Nibo nokko bi·dapsangjok. Ei, ia bi·sani nokko bi·dapa ia. Oh. Na·songni tusiajok mo? Ia, nibo. Mai? Oh, babilchi gitcham majokna. Mamung ong·ja mo, bi·daboba. Babilchi gitcham ong·ani gimin. Nige mandi nok donga ong·ode bilongen namjanok moro. Oh. Aksa chika kecha. Nio, nibo letchu bi·saka, letchuko. Sali galengjok, chingni. Oi, oi, nokkingrangkon man·kringjok nibo, chin. Matchokgile bi·chipsrangjok. Io, nibo. Aro io, bol bia ga·sujok. Nokkingrangko man·kringsangaha. Aro Iasan ong·ja aro bang·en man·kringanga mo. Na·simangna mesokatna man·jajok aia. Nibo. Sialangko nike man·kringjok nike. Iano donako nibo ia. Nike sa·rao sajok gimikan. Matchuko bisong iano kaijok skul noko. Insa maiba matchu guliko man·kringanga mo bisong matchu guliko. Ish, bol ianoni. Ia bol ianoni gimikko sa·ra gimik ia. Gimikan bisik sajok mo. Da·o iarango tarina nanggen chial. Chial ra·nate bang·a. Nike chialko man·kringa nibo. Oh, chini. Nina man·ba. Da·o nokona ra·na bitna nanggen. Skul nok. Skul nok ning·aona ra·na bitna nanggen mo, neng·jok anga. Ka·dinggipani gimin. Sabarang ya·chu nangarang chakna mung cha·chi nang mo. Songgitalgricha anga ian nigen da·o tango. Da·o joljol ian nigen. Mai rokom ong·a. Songgitalgricha mo. Ianode aro kosakchia mai mai rokom ong·a, ma·sijajok. Da·o anga chial ra·na bitna am·enga. Iao nibo. Iarang chini seljok. Ian mimang tela ian. Mimang mande siao selgipa ian. Da·o ra·na bitgen chial anga. Neng·jok, chial ra·na man·jok ia gimikko. Chial ra·na bang·a. Dakurade ong·jaming. Dal·e dakura dakaijok mo. Chial ra·na nangaijok. Chingsa sabiongani gimin. Ia, nibo pajongko nike nok kosak gadi dongjok bide. Nokko pinonga bia, namna ong·ja. Nok gimikan, nokking gimikko man·kringjok. Aro ia matchu gulikoba ekdom bichipni marijok ia mikka. Aro ia maiba chirikrangko nibo nosto ka·jok, ekdom nuksan ka·jok ia. Indakemna da·o anga ong·katbajok, ong·katbaemna da·o ia ban nibo. Chi gapaha ia, nibo full ong·jok. Mijode chi dongchang jamo totaksaba dongja iano chi. Mijatama kawajok, ekdom kusi ong·jok mitela mo. Nakpile chi gapjok. Aro ia ban ge·saba chi gapjok da·ode. Da·o chi dal·arangko nina iangna gita am·enga, ramarang mai mai obosta ong·a, uarangko nina iangna am·enga mo. Nibo ia, o. Iaba chi gapjok, mijode chi gapjokchim ia. Iaba da·ode chi gapaha mo. Mitela. Maini gimin mitelana mo. Bilongen nakpile mikka wajora jekda. Da mikka wanokon, mikka wanokon waja, da·alde mikka wajok namjok, walgimin mikka wani kusi ong·jok anga. Maina, mikka wasang jawara bolna china dinaro mo. Bolba chi gride. Chi ong·katja indin aride. Mai walduai. Indin aride chi ong·katja bolba mo. Mikka wajari bisongba sisro baia bolrangba mo. Bolrangba mikka wajari sisro baia. O, kisnat gaga gasonjok. Kisnat gaga gasonjok. Gimikan dal·e gasogen, ianibo dokanrangko man·kringkangaha ianibo iarang. Aro anga mai mai daka mesokatgen. Ramarangni obosta dongjako na·simang nibo iarang. Iao, obosta dongja rama. Anga beta sasani iange nigen mai mai ong·a. Mai mai rokom ramarang nina. Ia jolsa ma·sia gnokmo, mai mai ong·a. Rajuni skul ong·achim, ia baba, kagepgiparang gimikko man·kringkangjok nibo. Rajuni skulkoba. Aro ia ramao bol bijok. Ramao bol biaha. Uailba chotahade. Uailba chotjok. Beta singo mai mai obosta ong·a na·simang niangbo. Obosta ong·a dongamo dongja. Beta singode mangba problem de dongare dongja, beta singode. Problem dongja mangba. Bilongen kasin dari kasin jok mikka wani gimin. Problem dongja. Aida banoba nokrang, nok jamrang man·galengen chinango mo. Ma·sija. Problem dongare dongja, indiba mingsa ia nokko bidabakon. Bol bidaba, te·gachu bidapjok. Ia, te·gachu bidaba, te·gachu aro gue bidaba, nokko. Nokde ong', ia, gasujok, bol bidaba. O, gue bidaba, kareno. Bachira ia pini-rang. Sakgittam gittam gimikan. Problem-de dongja. Da·o, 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 nokchi iplai nokmo. Imina nokona sokbajok, beta singsani. Beta singsani mamung problem-de ong·ade dongja. Indiba ramao, Godalgurio bol panggni bia donga, iasan problemde aro bede singsa current wireko gue bida bakon mo, gita den·e galengjok. Current dongjam dong den·e galengjok. Maiman, haida icha, banoba currentrango maiba gal·tapongarok mo, ma·sijangaba. Degimina da·alni problemde bang·e ong·ja, jeta balaoba mo. Banoba agrenggen, saiko nikate mo. Angni ian betasing ramaode problem dongja, deba ma·sijok anga, gipin songrang jakode, ma·sija mo. Chingni songo bang·a, icha songko dake gittimcha. Bang·a, ma·sija anga, iarangcha mai problem ong·a, ma·sija mo. Degimina videokode iano matchotna sikenjok. Channelko namnika ong·ode subscribe ka·na gualnabe, like ka·na gualnabe mo. Aro share ka·chetbo da ekdom nang·ni bajurangna. Da·o anga 10K ong·jokode, 10K ong·ode na·simna Hero, na·simna anga maiko ra·genna, Hero 10ko ra·gen mo, GoPro Hero 10ko ra·gen. Aro plande bang·a, deba na·simna aganatnajok, 10K ong·jokosa na·simna plan dal·a, angni plan dal·ako aganatgenok mo. Mai dakba anga 1 lakh ong·jokode garikosa ra·gen. Tange name dongode mo, anga tange name dongode 1 lakh angko ong·otbona, gari ga·suako ra·gen mo, lakh 5ni garirangko ra·gen anga. Anga janggi tange dongode, aro angni channel name dongode mo. Da·alni videode iasan mo. Mamung problemde ong·ade dongja, sakantinan bye bye dakainok mo. Bye bye.